Takaturubaha Pakwatulagi Yuha Surasi Sabursita Siwe Yedai Yimi Pakwato La Agidagano Pakwato La Agidagani Palo Kuyatatamula Tuogolo Tulu Mutula Tasoyekalu The Blessed Voices Inila Tani ini Pagamalo Takubaha Yeshu Tatolo the Kala Amiweda Pakwatola Aginilo Tate Dowei Masa Puadito Pagati Tinyana Baba Yeshu Takahugia Atahi Sunekle Do Ataela Audo Tahilo Tu Satala Wala Apo Kida Pawanilo Tate Dowei Tatine or Dewe Peli Yuha Asarudasi a support seated the Silia Punilo. La Lioha Apune, Yeshu Silo Atala, a Miweda, Pakwatola Agitaganilo, Aweda Siba Padi E, Yeda E, Yeme Pakwato, La Agitagalo, Pakwatola Agitagani, Paloqui Atatamula to Agolo, La Yeshu so Penikani, Pakwato the Pa, Odo Muda Pado. La awete ke bado te daweda ato kere te pa awani lo so te te pa do te ni tota le se la pakwa to te te pa la ta bita be ta hi sune kle do ta gu ke ya awani lo pakwa so te pa kle sho awete su osalo plo la hi do chi ni di to awete ke do ni ba ta la alo we la awete ata o ge ago te pa ni lo Pakwatola Agini, Gadot the Siko to Gro the Pala, Talobayo the Paddy, and me, twin me, Dotam Lati the Panilo, Tari Lobatela, Pakwato, Doto the Pat Bursani, Otu Tosolo Tala, Takahukia, Dotana Nilo Tala, Ado Ayo the Pat Pokunilo, Pakwato E, Tinya Weda Atoko do de me. Do to the Pasico Tinya Weda, a Pakwato a Galu, do Lupo Treveda Akini law. Yeshu tu Weda ta do we di to a do Tinya Boa, a more dollar, Pata o Mupuni law. Di Pakwato la Agitaga Hiloqui at the moon, La a gadot the ato a walk away at Tony. Yeshu Hilo Tisico at the moon, La a Guki Hockey pa Agoni law. A Weda Tinya Weda. Uwe kodi noga de lotilo se, Napa weda batalo badapa, do also weda do but tobo the boy you ho, di to agahi sinekle, do the depa agoni law. Pay Yeshu si weda le, Pakwatula agitagani, Paloqui at the mula to ago, Akani, me a weda katubakado, a no casada way, a dalu totala, kikita, the tipla to sunya alo. Do hiloqui atatamu, di to agu uki hoki wala tadeba, do tatilo chulo yu wanilo. Yeshu tatulu baha, Pakwatula agitaga agini, he weda pota malula, a redo the panilo. The Yeshu atagu yado atahisu nekle, di Pakwato tinyawe atoko do de atoni, Yeshu tinyabo weda kugade, do naposiko weda batalu bar panilo. Yuha Surasi Sabursi Luisiba Pala, Yeda E, Yimi Pakwatola Agidagalo, Do Itinya Ita, Do Itatinya Ya, Ta Ipapla Taweda Tari Lubatre Ado Yo, La Yeshu do Poetaga, Bataga Susu Abasanilo, Aweda Tinya Napa Weda Pataluba, Do Gukia Weda Puanilo, Pamikwa Kita do the color, Lisosia Puni. Soda we meet weda Portagala, Aqua Apato, Don Lekini, Keto weda Pakwato, Di a Plata Shimuela, Sero de Sifu de la Sinuia Puatoni, Pagatiba, Soda we Tahilo to Sata, Do Atado the Doe at Togoro Pani, Kategato Odi, to Weda Gatehi Topoto, Tato Kurome Amuda, Lurk Saya Regle Pani or the Pani law, Tinia Toni. Yeshu siko a lot tip wala, a weda ki sinekle, do the depala, kuni de pata umupuni law. Yeshu siba tip wala, Yimi Pakwatola Gitagalo,
Mo pagkakita bataku atamasa di to bakalu puma cheba atahi sinekle do tulo belaba ataku kiyakuni de do mo bakana takula wedani tinya weda batalo bado uso weda do patobola agamasa pa agoni deke ki yeshu ata elo uro tahi lota di pakwato daga palokwi atatumula agado dewe atu ogo kewe atuni Yeshu dine plati puata e dogata koplo aweda lu thokwi atadamula bugoni lo yuha sarursi ye sabursi ta siba pala pami palokwi atadamula ati etuku ogoro padu obado ta etakwi dunia weni no daga ba liso shia sawe I papla thowe yeshu ta edula bugoni lo aweda khuta tuwe ta potana do tati la aka uki khoki pa agoni lo Pemi somo kwa kita te do baka Yeshu atalu totala te platu sunyalo di apsala mate asaro kisinui asapo tasiki tula yeshihu apune pagatiba la Yeshu anogasada we hine kwi patade bar phakela do luthok kwi weda atatamu di to ak uki khoki ba agoni lo di ne atone Yeshu ko khoba di to Pagatinya na baba ata e ado yula bugo do di to bukhi saki ola ta si busi po do ta olo ni lo Yeshu si wedala pakwa to la agi daga ni palokwi ata tumula to agolo mo pagaklesa umu to ko agi ta do pado mala ka po ba ata lu thota la bugo hi kho hi no ba ata e su paga do mala ka po ba ami so shine deke Di somo kwa gara ke Yeshu atatolo di ame pakwa tola age daga atone mo kateno thotko atagu kya atahi sinekle do ata ela odo tahilo tu sata ni deke mo pakana ni odo lupu ma cheba atahi sinekle de pha di to pakdo ne bata do do ta masala aweda aloti par pha agoni deke mo nagatulo ba Yeshu la natapu do ple aweda hisinekle nala kuni de nata omu pudike siblu ba na do mala ne thodu gna ba taso ye glut blessed voices la tininya ye honi lo pamula la ta te do we I ke soni na taso ye amani lo Ita sui ko hino ba ne na ta te do we isu paga koplo like share or subscribe ke hi ko hino ba na ta ti ba ka Nulupo twenera Yeshu pakwa tola agitaga iki katila gledile agila comments la ta pola ideke tilo kodota la kidablo do moya sogina deke